expatriate. Ora nos papia di un expatriate òf un expatregeling, nos mester tin un werknemer. Dus si ta un studiante ku ta bibando afó, e regulashon ta bisa ku bo mester tin 5 aña promé ku bo kuminsá un relashon di empleo na Aruba, ta bibando afó, dus bo tin 5 aña promé ku relashon di trabou aki, bibando na Hulanda, na Merka, i bo tin bo eksperensia, i bo tin un HBO-opleiding, bo por apliká pa e regulashon aki. Pero kon bo ta apliká? Bo ta apliká denter di 4 luna despues ku bo drenta den relashon di trabou ku e doño di trabou. Dus e doño di trabou, loke nos ta yama de inhoudingsplichtige, ta hasi e petishon na inspektor di impuesto, serka nos. Ta nos spesialista na inkomstenbelasting i loonbelasting. Anto, e petishon aki mester wòrdu hasí denter di 4 luna despues ku e relashon di trabou kuminsá. Dus bo ta wak ku artíkulo 13 ta bisa na hulandes: "Op schriftelijk verzoek van de inhoudingsplichtige wordt de werknemer", dus mester tin sprake di een dienstbetrekking, "voor een periode van 5 jaar aangemerkt als een expatriate. Het verzoek van de werkgever dient mede ondertekend te worden door de werknemer." Dus zowel e doño di trabou i empleado ta firma e petishon pa un expatregeling. I artíkulo 14 ta bisa: "Het in artikel 13 eerste lid bedoelde verzoek wordt door de inhoudingsplichtige, ku ta e doño di trabou, ingediend binnen 4 maanden na aanvang van de tewerkstelling van de expatriate in Aruba." Anto, despues, artíkulo 14 ta sigui bisa ku e dokumentonan ku mester wòrdu entregá, por ehèmpel, e curriculum vitae di expatriate, un kopia di su diploma, su sertifikado, si akaso tin un verblijfsvergunning, tambe mester entregá esaki, un kopia di arbeidsovereenkomst, dus ku bo ta bevestig ku tin un relashon di trabou. Dus esakinan ta, ban bisa, prosesonan ku ta eksistente, pues expatriate regeling aki ta eksistí kaba, no mas awoki a habri pa otro tipo di, ja, ekspertonan i ekspertonan lokal ku por bin bèk Aruba hasiendo uso di e regulashon aki. Òf bo por puntra bo mes, abo komo studiante bibando afó na Hulanda, na Merka, kiko ta e benefisionan ku mi ta haña di un regulashon asina? Tin diferente benefisionan ku ta mará na un expat status. Por ehèmpel, si ta kompensashonnan den plaka òf in natura, no ta karga impuesto si nan no ta surpasá un suma di 20 mil florin pa aña. Tambe, ora ku e doño di trabou ta paga sierto sumanan pa kubri gastu di skol di muchanan di un expatriate, pa yu, dus per kind, esaki por wòrdu duná liber di impuesto, te un suma máksimo di 25 mil florin pa kada yu. Si e buska un studiante ku a kaba di studia, tin 5 aña ervaring, tin un HBO-opleiding, esaki tambe misa e tools nan, hermenten of kompensashonnan ku e por brinda na un eksperto, ya kaba tin 5 aña trahando, un eksperto ku nos ta trese bèk Aruba. Dus un pago di sumanan te ku 20 mil florin pa aña, máksimo pa kada yu 25 mil florin pa aña pa kubri gastunan di skol. Si ta huur un kas, por ehèmpel, ta 2.000, ta 2.500, el a bira 3.500 pa luna. Dus tur tipo di pagonan aki, ku lo por wòrdu konsiderá entradanan dor di e relashon di empleo, e regulashon aki ta bisa ku nos no ta kobra impuesto ariba e sumanan aki. Dus un doño di trabou por duna e sumanan aki liber di impuesto na su trahadónan.